Nai tongnai takuk tei buhuk songno lamsoko ang chen jati prasa camera tongo James ti prasa tini chung phaijak mokhwai Arsigat constituency ni bising khobjak Mare Haduk hati o phungo sap sutra khlaimani yangulo hani hai tini hati bar sal o hati bar salo CCS ni tiduljak bai je hati awai mong khlaithani chung tini oro press meet ja chini society no tui je hamya chaya kobuljak tomani obno tui kisa koklam sale ingke pulano lamchogo sarno no hambai o hati o bang phainu khaje oro tir thunai rok kwbangma okra rok bo tongo boys chakra rok bo tongo sikla rok bo tongo ingke morok no bahaike muthaknai o je sitra tomung rok no je thungmung rok no kwbangma jaga ang thangtini rogo media phayo khadi hini mohiki khatmarok je tini oro nugibo ano koyekjon no sinijaro kharka morok no bahaike muthagi man abo hairok bahaike step na hajak norok o bazani committee rok bai o Mare Haduk hatini committee rok muthungi angka oro janimunda te tirok muthungmaya abno tui norok buti step rok na hajak tong actually matter khe obo haisi jemon school ছাত্র রকনো মাস্টার যখন পড়িরুপুরু বয় যে কাহাম কাহাম তংমানি আইডিয়া রক আবো ছাত্র নরিউ আহাইপানো আবো নগো থাঙ্গি bo teisa guardian ni nigrani o kahamke poriya hanggakai bo kaham mark manmaya bo aporano manmaya thik amtei haino जों coordination of club society ni bakhaktei kwbangma awareness khai tongo awareness khaimani porebo jandi munda thungnai tir thungnai drug phalnai amtei anti social activities choli tongo aikai oro okok sadai klayo jemon guardian ahaikai je kono market committee mane bazar committee a committee rok jodi crack khayei abno yaprom kangkai bo jandi munda bo tir bo drug phalnai bo kamai sima thanai ge o jaga bazar committee ni bo ekta iyo tongo mane rule tongo bin bo ekta step nahar tai tongo bo crack step nahakai a anti social active elements rok o jaga tongui maya seung abon bagino bazar committee ni borok bai asuk lainai seung bo lama tei khayei aborno muthaknai borok buti step nahana dorkar aborok tei alochona khainai ingke charte thaijak mono sungnai dabo romdi chung nugui tongo kwbangma borok kunor bo awai kha je abno tui no muthungnai rok tei thungnai rok to naina khangka 100 to 20% 10% rok singana kinte baki rok to kaham mangse ingkai abno tui tamo bahaike nung saklainai jinti basarok no je kwbangma borok hamya saiman dong phia abno muthangnani position of phaya lama manjak yang lai dong kasing sini members khoroksa bo salangka je mokol nugi bo nugyang tong abro ekta ondono a ondorokno जों mokol nugrinan bagui sangori khajak aikai जों pula sekang borokno bujoknai jaga jaga thangui omtino जों awareness program khaigranai awareness program khaiman pore sini next step जों bakhao songjak tongo abo tabuno जों awai khaigrayako keba sini next step tamungnai जों abo bakhao songui tonijak kai sarni bisingti chung khnai mangkha angka ang sar kono sungnai sarno bo kia sungnai the next togo phainai salogo norok boro program khaina rok nei awareness khaina rok nei wansuk tong kisa saklai rethaiso जोंथ' rom नो खाइ थांगौ सिगां 27 तारिखआव बायजाल' ओंखाय दिनै अराव मारै हादों ओंखा नेक्स्ट जों सनख्लादिगे आवगनाय हिंखा गाय दङ खारन ओंखा पर्दायक्रमे खालायले हांखै सि एवारनेस खायले हांखै अबंगो तेबो एवार रोंगो बर' रक सिगो आबनि बांनो जों रतनपुराव थांनाय ओंखाय काली फुजा तो खाना सिं दंखा आबनि बांनो काली फुजानि बाङै आगाम जतन शुभेच्छा काली फुजानि परे नि जों एवारनेस खायने हि खागालाय दं रतनपुर नयतोबा तिनि सनखालाव जों हाबलायग्रानाय आबनि परे रोखै तेबो तारिख खुंनाय दा
tini sa mo bo jagao tini naro bo hatio awai অবকে তিনি ফুঙ্গত চুঙর সাফসুতরা খাইলিখা বাজার অব মারে হাদু ওকে তাবো সারি ওকে নো তেওইছা অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম ও বাজার সভা হাই নো রংখা ওকে তাবো অর অবনো সালাই নো जों পাইখা এবং পরবর্তী সময় ওকে जों হইতেবা সনকলা নয়তোবা রতনপুর जों হাবনাইতা বতিনি প্রোগ্রাম দं sini mong digar sa आंनि सिनेमुंखै इन्द्रहरि जमातिया आं क्लाब कोअर्डिनेसन ससाइटिनि प्रेसिडेन्ट sani bo sini mong digar Ani mungkai Amardeep Debborma, ang Coordination Club Society ni General Secretary. hambai jutono no puila sini paita jara nai tong